Последний случай — это село Элистенджи. Значит, там где-то 100 человек, около 100 человек убитые. Там, значит, не было никогда ни одного ваххабита там не было. Это я знаю. Я могу отвечать стопроцентно. 99-й годехь вай юьртахь байина болуш болу, бомбанаш тоьхна белла болуш болу. Оцу вай бусалба вежаршна, йижаршна а тахана даккха леррина сагӀа ду вай доккху. Вай царна хӀара тӀе хьалха и бомба болуш, бомбаш тӀе дукха. Да? Бомбаш. Царна тӀе дохку сагӀа а долуш. Вежарий хӀума а дий, сагӀа. ТӀаккха оцу чохь мовлид деш. ТӀаккха зударий деш. Иштта хьан гуш Баккхийнаш тӀе бохуш бу вайна, массеран де дика дойла, Хаважа, де дика хуьлда вай. ТӀаккха вай таханлера йолу Ӏалашо вайна евзаш ю, хӀинца ваха Ӏелас и коьртах яьккхина. Делахь ахь кхин а хьаам болчу агӀор тӀетоьхчи, тӀаккха вайна кхунах сагӀа хир ду-кх цхьа, алахь цхьа ши дош вайна. Дала шен баларх баккхий бен бойла, вай тӀаьхьа доккхуш долу сагӀа дуй хьуна, буьйда сагӀа, мовлид сагӀа, зуькар сагӀа, Дала къобалдойла, Дала декъал бойла уьш. Дика ду, чоьхьа довлий вай, тӀе маьждиг чу довлий вай? Дуьло тӀаккха, бисмиллахӀиррахьманиррахьим. Иштта хӀинца хьан тӀедогӀуш ду вай, эцу чохь Дала мукъ лахь, доккхачу маьждиг чохь хӀинца вайга далучу агӀора. Иштта цхьа жамӀ дина, оцу чохь дуй хьуна вай, и цхьа Ӏамал-Ӏибадат дӀахӀоттор ду, Дала мукъ лахь. АллахӀу акбар. Иштта хӀара вай имам хилла лаьттина волчу Ӏабдулвахьаб цӀарах долу, тӀаккха хьуьжар ю, хӀара вай маьждиг ду. ХӀара вай маьждиг ду, юьртан маьждиг ду. Ламаз дӀадерзош бу уьш, делкъа ламаз хаьара. Ламаз дӀа ма дерзийна, Дала мукъ лахь вай ду. Иштта вай Ӏалашо хьалха йоккхур ю. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه Уьш бан цара йиш яцара. Суна кегий нах уьш массо а. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في، قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا يملك ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أبصارهم فاستبقوا، إن هو إلا ذكر Церан синошна рахьмаш дар Делан рахьмат. Церан дайшна, наношна, церан вежарна, йижарна а бер вай. Иштта тӀебаьхна болчу кешнийн охӀлунна а бер вай. Цул тӀаьхьа вешан массеран а дайшна, наношна, вешан вежарна, йижарна, вешан охӀлунна а бер вай. И керла дӀакхелхинчарна а бер вай. Сибар вахка бисарна болчу бусалба вежарна, йижарна. Бала кхачо, Делан салам хуьлда цунна, Делан элчанна, вешан устазе, хьажийна дӀа а бер вай. Я АллахӀ, хьан гӀалат дерриг тоьлла иштта меттахӀоттийна, хьо хьокъанца волчу цунна мел хьаьрга дӀакхачо делахь. Хьайн шорта болчу къинхетамах, элчан шафаӀат, устазан Ӏунах кхоам хадаяхь, и тхан бусалба вежарий, Мухьаммад умматана гечделахь, я АллахӀ. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин. ТӀаккха и цхьацца Къуръан мел лур бу аьлла, иштта ниет дина дара. ТӀаккха Ломайгара хьуьжжа хьа а бина цхьацца белхаш бу меттиг иза. Цхьа Къуръан. Цхьа Къуръан мел лур бу аьлла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Суна къобал дина аша. Делан Дела. Делан дуьхьа, иштта вай юьртара бераш массара а вовшахтоьхна, и Делан калам буьйш, 31, 32 оцу хатмина, оцу хӀоранна, оцу бомбаш тухуш, оцу кӀелнаш вайн белла хилла долчу, хӀоранна цӀарах шен-шен цӀарах цхьацца хатма Къуръан луш, и мел церан сина дегӀана а декъала. Дела. Везан дешарехь, эшна гӀала кхаьбна меттахӀоттийна, хьоьгара массаьргара а саламе совгӀате дела. ХӀора элпа а хьарка а цӀарах ялсаманин чохь цхьа дарж. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин, я АллахӀ. Амин. Амин. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. Оха дешна цхьа Къуръан. Массарна а мел лур вара аьлла, дегат бина деш дара, и мел дӀадайча. Кхин дам вовшахтоха, дукха боху. Или хьан дерриге боху аьлла, чулацам нагахь. Баккхийчаьрга массара а. Амин, я АллахӀ. Амин, я АллахӀ. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. المغضوب عليهم ولا الضالين. رب العالمين. Амин. Вовшахтоха ца лара, со цигахь цхьа 100 герга ясин. بسم الله الرحمن الرحيم. Иштта церан синош, Ӏаламаш дага а лаьцна. Церан гӀазот къобалдар а ю, дишдар а ю. Дера элча эскарш мовлид деш, церан синош أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا ما ولا يحيط به في كل بشر. سبحان ربك لا إله إلا أنت المصطفى من به بالعرش نستدل، وهو الذي قد أتانا رحمة وأتت بحسن أوصافه الآيات والسور. صلى عليه الإله محمد وما أتى باسم مصطفى وما تزوع مسك نشر عطر وما حسن جمال الليل مبتدئا في نظم مولد الله وما مبتكر. يرجو من الله فضلا يوفقه بجميع أهله بالوقت يذكر وبدأ أمر الأملاك خالقنا حقا بما أمروا فلم يزل نوره مترددا في كل دهر لا تدع وأسر حتى بدا مشرقا من ولدا يا من هنا حضروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وحد رسول الله سيدنا محمد بن عبد مريم. بك اختصمت ذنبي يا بشير يا نذير، فأغثني وأجرني يا مجير من سعير، يا غياثي يا ملاذي في مهمة الأمور. سعيد عبد القادر الله وانجلى عنه العسر، بك يا بدر تجلى فلك الوصف الحسين، ليس أزكى منك الصلاة يا جد الحسين، فعليك الله صلى دائما طول الدهر. محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. محمد أحمد رسول الله إليه وبهذا الخاتم الهادي بدعوته إلى هدى والدين إلى ينتصر الحشر العاقب البحر برسالته عمد ظلم عليه لا شك معتبر طلب بمولده الميمون طارقه طوارئ تسبق الحسن منحصر بشائر عند أملاك سعيده والجن والإنس والطير بشرى معشر الإسلام إن لنا حزب وعلى معزل الطاهر. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من لا حذر. وعلى آله وصحبه دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلوا على المصطفى الهادي بدعوته إلى طريق الهدى يا من لا حذر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وصل يا ربنا رب السماوات على محمد خير البرية يا أكرم الخلق يا نعم الملاذ لنا إذا جاءنا بالقرآن تسائر. زدنا بما أهلنا زلفا وربا بما يطلب منك إنك لمقتدر. آية يا غياث الأرض مصلحة. مولانا وسيدنا سلطان عبد الحميد وينتصر، وينتصر على عثمان ودولته على الدوام إلى أن تبعث الصور. وزاد عزة الله والعرش سميعنا أشرف الغرر ومن بالحزب في أسعار مددنا ومن غرب مولي زدنا ما ينمر. وعم كل بلاد المسلمين بما ينال بخير في سعدها المنظر. وللذين سعى بجميع مجلسنا وجل عظيم اليوم عظيم دخل. وللذي كان يتلو ثم سميه وكل من هؤلاء يولى له مثل. وعد بالله عليك رب سيدنا خير الأنام ومنه أنت منتظر. صلى وسلم. Дала диканца бекхам бойла, Дала кхача бойла кхидӀа цаьрца. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. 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 آمين يا الله. آمين. آمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نستعين. آمين. آمين يا الله. آمين. آمين يا الله. آمين. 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 آمين يا الله. آمين. آمين. اللهم ربنا. آمين. آمين يا الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين يا الله. Тахана вайна 7-гӀа число ду, тахана вайн день траура эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Вай юьртахь беллаш ворхӀ нах бу, Дала гечдойла царна, Дала гӀазот къобалдойла церан. Вай тӀегӀур долуш долу вайна тахана сагӀа ду, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза доккха сагӀа хили. Буьйда сагӀа дӀа а декъий, чохь мовлид дийши, Дала къобалдойла-кх вай сагӀа а, мовлид а, везан Дела. Дела реза хуьлда шуна а, массарна а, везан Дела. Уьш юрт кечдина охӀлан нах дара вайн. Керла вайн еза цхьа а дехна, уьш мулкадай болчу, Сибар-махка, Казахстанах бисина болчу, мусар вожана йира нах. Малхбалера, малхбеколе кхаччалц, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, вай бусалба хьаж къобал веш, кху дуьнен чуьра яхье дӀабаханчу мукъа вожана йира. Дела хӀора шен-шен дарсана. Вала хьакъ долуш бала, кхачо веш, кхачо, Дела салам хуьлда, Дела элча веш устазе, хьажийга дӀа а белира. Я АллахӀ! Много беженцев, почти половина населения. Из города Грозного, станица Червлённая, Наурская, Северная. Северная, населённых пунктов Наурского района, Шелковского района. Все эти беженцы были здесь. С Надтеречного района, да, с Газгородка. Да. Вот так вот. Причём в Веденском районе повсеместно во всех сёлах производят вот эти ковровые бомбометания. В каждом населённом пункте имеются убитые, раненые. Вот сегодня, на сегодня эта картина в селе Элистанжи. Ведь предшествующие боевые действия, вот такого не было ни раз. Такого не было. Единственное, два-три дома было разрушено, больше ничего не было. А теперь разрушено более 200 домов. Разрушено. Сегодня только за один день. Два семья.